Bia kä mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ kiɛ banɛ ruac banɛ jɛ kuɛn kɛ thok nɛy ti naath ca lat ɣöö ca nɛy bädäk ca kɛ näk kä Mayom County, ɛ naath ti col inɛɛkiɛn. Ruac ɛmɔ banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Go̱rɛ bɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi ca̱ru bi jɛ gɔ̱r piny gua̱a̱th ɛn ŋot video wëë kɛ mi lätdɛ kiɛ li̱eŋdu kɛ lɛr kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱rɛ bi jɛ nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi thok naath bɛ cop gua̱n thi̱n kɔ̱kiɛn. Banɛ cu rɛy lɛr ɛmɛ naan go̱r kɔn li̱eŋdɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ce̱tkɛ min cia liŋ ɣöö ca lat ɛn ɣöö ca naath cop kɛ bädäk ca kɛ näk rɛy wec kä Mayom County, ɛ naath ti col inɛɛkiɛn. Ɛn mɛn ci rɔɔdɛ la̱t banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Ca lat ɣöö ca naath ti cop kɛ bädäk ca kɛ näk gua̱a̱th mi ci naath nyieny thi̱n rɛy wec kä Waŋkɛy Payam kä Mayom County kä Unity State. Ca lat ɣöö ɛ riɛk mi ci tuɔɔk kɛ kɔr runɛ, mi ci wä kɛ gua̱a̱th ëëdan. Ɛ riɛk ɛmɛ mi ci tuɔɔk ni wath. Ɛn gua̱a̱th ëëdan ëë cɛ tuɔɔk thi̱n, cɛ thuɔ̱k ɛn wi̱ni kiɛ mëë thaar. Ci John Malis ram ɛ la lɛri polisni ɛ lat kä Unity State cɛ lat ɣöö kɛ ŋuɛ̈ni dëëcni ti ci rɔ̱diɛn da̱a̱k buɔ̱ni rɛy wec ɛn wi̱ni. Cikɛ rɔ da̱a̱k buɔ̱ni ɛ tekɛ ni kɛ ciööt ti cɔl kɛn ɛ rɔ̱diɛn. Kɛn buɔ̱n ɛ tɔ̱ cɔalkɛ kɛ Ciɛŋ Duɔ̱p kɛnɛ Ciɛŋ Bakam. Ciɛŋ Duɔ̱p kɛnɛ Ciɛŋ Bakam ɛ kɛn ɛ buɔ̱n tin kɔn tin nyieny kiɛ tin na̱k kɛ rɔ̱diɛn. Ɛ kɛn nath tin kɔn tin ci nɛy ti cop kɛ bädäk näk kamnikiɛn rɛy wec ɛn wi̱ni. Ca lat ɣöö cikɛ ko̱r ɛmɔ ci kɛn ɛ tɛɛr rɛy wec kä Waŋkɛy Payam. Ci Malis ɛ lat ɛn ɣöö kɛn ŋuɛ̈ni tin cieŋ ni Waŋkɛy kä Mayom County ci kɛn mäc gua̱a̱l mi nyuuth ni ɣöö kɛn cikɛ ko̱r ɛmɔ ci kɛn ɛ tɛr kamnikiɛn. Kɛ ɣöö kɛn thilɛ kɛ mal kiɛ thilɛ kɛ mat kamnikiɛn, ca lat ɣöö cikɛ wen kä ɣöö bikɛ rɔ̱diɛn näk rɛy wec ɛn wi̱ni. Kä ci nɛy ti cop kɛ bädäk cikɛ li̱w kamdiɛn. Ɛn ɛmɔ ca lat ɣöö ɛ riɛk kɛl. Cɛ lat puɔ̱nydɛ Malis ɛn ɣöö cɛ wä kä headquarter, ji̱ kɛn kɛ nɛy tɔ̱ lo̱ cikɛ rɔ̱diɛn näk. Cikɛ nɛy cop bädäk ci kɛn näk kamnikiɛn. Ca lat ɣöö thilɛ ram mi ca moc kɛ buɔ̱t. Thilɛ ram mi tekɛ buɔ̱t kä kɛn buɔ̱n da̱ŋ rɛw. Kɛn buɔ̱n da̱ŋ rɛw tɔ̱ ca lat ɣöö thilɛ buɔ̱t duŋni ɣöö ci nɛy bädäk cikɛ li̱w kä kɛ. Kɛn nɛy bädäk ɛ tɔ̱ kɛn nath tin kɔn ti ci tɛthniɛn. Ca lat ɣöö ca dëëcni ti ŋuan naŋ ɛn wi̱ni. Ca kɛ naŋ wi̱c kɛ ɣöö ba kamdiɛn wä da̱a̱k rɛy wec kä Waŋkɛy Payam kɛ kui̱ riɛkɛ mɛn ci tuɔɔk. Ca lat ɣöö nikɛ gua̱a̱th ëë tuɔɔk riɛk kɛ jɛ, kɛn naath rɔ̱diɛn pal piny rɛy wec. Thilɛ mal mi ca ni guic ɛn wi̱ni kɛ kui̱ nɛɛni tin kɔn tin ci tɛthniɛn kɛ ɣöö naath ci ka nɛy ti ŋuan ti cop kɛ bädäk. Ci Malis ɛ lat ɛn ɣöö ca polisni kɛnɛ dëëcni la̱th lät kɛ ɣöö ci ko̱r ɛmɔ bi lɛ wee wä nhiam. Kɛ ɣöö ɛn ko̱r ɛmɔ cɛ nɛy ti cop kɛ bädäk cɛ yiëëkiɛn cɛ kɛ bath. Thilɛ ram mi tekɛ buɔ̱t cikɛ mɛn cia ji̱ liŋ. Ca lat ɣöö nɛmɛ no̱o̱ŋ ɛ thil Unified Force. Duŋ mi ti Unified Force thi̱n, ɛn lat ɛmɛ thilɛ ko̱r mi dee tuɔɔk. Kiɛ thilɛ nɛy ti dee tekɛ tɛ̈r in tämɛ rɛy ciëëni, rɛy da̱a̱ wec kiɛ ɣa̱l tin kɔn dee ci kɛn dee lɛ nyieny kamnikiɛn kɛ mɛc. Kɛ ɣöö dee mɛckiɛn diaal kɔn te tenikiɛn dee kɛ kɛp ɛ Unified Force. Ci Ramadan ɛn la kuäär Civil Society Network rɛy wec kä Unity State, lar ɛ jiɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ram ɛmɔ cɛ lat ɣöö jiɛth lɔcdɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ mɛndan ci rɔɔdɛ la̱a̱t rɛy wec ɛn wi̱ni. Cɛ lat ɣöö ɛ duer mi di̱i̱t mi ci rɔɔdɛ dee loc ɛ nyɔk. Kɛ ɣöö nɛmɛ ɛ kɛl mi yiɛr mal rɛy wec. Ram mi cɔal i̱ Thiecin Yan cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ lat ɛn ɣöö ɛ duer mi di̱i̱t ɛmɛndan ca lat ɛ naath tin kɔn tin ci rɔ̱diɛn näk kamnikiɛn kiɛ naath tin kɔn tekɛ buɔ̱n. Kɛn buɔ̱n da̱ŋ rɛw ɛ tɔ̱ ci kɛ riɛk mi di̱i̱t ci kɛn ɛ lat kɛ ɣöö bikɛ naath ti cop kɛ bädäk bi kɛn kɛ näk kamnikiɛn. Ca lat ɣöö rɛy wec kä Mayom County cɛ tekɛ rik ti cop kɛ dhieec ni mëë thaar ti ci rɔ̱diɛn la̱a̱t kɛ kui̱ cuni ɛ lo̱ näk naath rɔ̱diɛn kamnikiɛn kɛ kui̱ tɛ̈ri rɛy wec ɛn wi̱ni kä Mayom. Ɛn ɛmɔ jakɛ naath kɛ ɣöö bi rik bikɛ ŋuan. Mi nyuɔ̱th ni ɣöö ci cuɔ̱ɔ̱ŋ kiɛ cɛ gua̱n ɣöö dee naath ŋot kɛ mi näk kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec. Nɛmɛ ca lat ɣöö kä rik ti̱ti̱ ɛ ni mi ca Unified Force ca kɛ kulɛ la̱th lät kiɛ ca dec ɛ dan ɔ dee naath gaŋ rɛy wec kä South Sudan ca kɛ la̱th lät. Ɛn dec ɛmɔ bɛ yi̱k a dec Mi bi mec diaal ɛn kɔn ti rɛy wec kä South Sudan bi kɛn kɛ kɛp. Kɛ ɣöö bi hali kiɛ civilian kiɛ ji̱ wec bikɛ cu ja̱ lɔr ɛ baaŋ ɛ thilɛ mec ti te teni kɛn. Kä bi unified force bä bɛ cu ja̱ rɛy wec ɛ lo̱ thilɛ riɛk mi dɔ̱ŋ mi dee rɔɔdɛ la̱a̱t rɛy wec kä South Sudan. Nɛmɛ ca lat ɣöö ɛ riɛk unified force mi wa unified force wa jɛ la̱th lät bi kɛn buɔ̱n diaal ɛ ti tin tekɛ mec kamnikiɛn kiɛ tin na̱k kɛ ro̱diɛn, ci kɛn bi lɛ te thi̱n. Kɛ ɣöö bi te ni kumɛ thi̱n kä ruaadɛ bɛ rik diaal ɛ kɔn ɛ tuɔɔk rɛy wi̱i̱ni diaal bɛ kɛ cu woc. Kä naath ɛ ti kiɛ buɔ̱n da̱ŋ rɛw ɛ ti ti cual kɛ Cieŋ Duɔ̱ɔ̱p kɛnɛ Cieŋ Bakam. Näkdiɛn kɛ ro̱diɛn ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ ɣöö dee naath ro̱diɛn moc kɛ buɔ̱n kiɛ bikɛ rɔ lɛ lat dicni ti tekɛ mec ti nyieeny kamnikiɛn. A bi te nɛ bädäk ti bi yiëëkiɛn bikɛ tɛth niɛn rɛy ko̱riɛn nɔmɔ ca lat ɣöö ɛ duer kä ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛn mɔ. Ɛ jɛ riɛk ɛ da̱a̱n di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn ɣöö ca nɛy ti cop kɛ bädäk ca kɛ näk rɛy wec kä Mayom County. Ɛ naath ti col ɛ nɛɛkiɛn kiɛ ɛ tɛr da̱a̱n ɛ ci tuɔɔk kamnikiɛn kɛn buɔ̱n da̱ŋ rɛw ɛ tɔ̱. Thilɛ buɔ̱n mi ci tuɔɔk duŋni ɣöö ci nɛ bädäk cikɛ tɛth niɛn kiɛ cikɛ li̱w ɛ rɛy ko̱r ɛmɔ. Ɛ jɛ lɛ da̱a̱n di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kä nhɔk bɛ ji̱n bä deri ca̱r ɔ deri jal läth piny inɔ. Ɛŋu mi tuɔɔk rɛy wec kä Mayom dee naath ŋot kɛ mi näk na ro̱diɛn. Kä duɔ̱ɔ̱p guic mɔ mi dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ ɛn ɣöö ci Nuääri kiɛ naath kɔn te rɛy wec ɛn wi̱ni cikɛ ro̱diɛn dee lɛ näk. Kä dee rik diaal ti dee kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ di. Kɛn ti kɛn diaal ɛŋu mi guic thi̱n. Kɛ ɣöö ci naath dee li̱w. Ci Nuäär ro̱diɛn dee näk, ci Ja̱ŋ ro̱diɛn dee näk. Ci nɛy diaal kɔ̱kiɛn kɔn te rɛy wec kä South Sudan cikɛ ro̱diɛn dee näk. A duɔ̱ɔ̱p guic mɔ dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kiɛ dee mal dee jɛ nööŋ di. Mani ca̱r piny gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn ɣöö bi nɛy cop kɛ bädäk bikɛ li̱w kɛ gua̱a̱th kɛl a riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ nɛmɛ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ mi jiääk. Jɛn lɛ da̱a̱n di yɛn liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bia tekɛ mal. Bye bye. Kumɛ dɛm ni wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dɛm ni wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi cuc thi̱n.